ndiye mwana wakwa emusio niwe uchangiye mwana wakwa kwanangika haya muzi mwalimu nage muzi niwe nandete ye mwana wagu agwana ndo wa ubwana ndo wagu vai nyewe wakwa ni usomethia unandete ye product yili on yugezethia pena malumbano meganisi yandeto ugezethia twisiti mbele wa asili na mwalimu yes ni malameta wa stakeholders exactly ne yanda ndini wa kisomo na nicho muthenya omunde tukwenda kunena nya undo wa tutabia yulwa yulu la walite kwile blame ngela kwese na mundu ma muthembo undo discipline ya mwana ndiye ya responsibility ya mundu umwe mwalimu niwe ana mwana masaa maingi mama kwe musi kwanza kwe musi yake musi mwana enoka imede amena full time kana imeda linda yake mwana ingi tabia imwe mbingi pesa yana sio basi mituo kana tabia kuma school ikaita musi yani mu base musi makatwa hapa makatwa school na ndio mkwile kuna blame yesi mwalimu not to blame musi not to blame ndio mudanya no mundu tukwenda na nyana mwithu kesi ya witu na musi yesi witu wa Mutongoi TV atuma ni mudanya no mundu wala wailete kwithwa ayelwa chano iyo la waile kuilelwa makosa anu yo ni mwalimu kana ni musi okaingiti yona kana alimu no ni mwalimu mu bandu kwasi kindu kila che kiwe kuma mwana asiawa na haewa abika butu ekichenjiwa ka school peundu weyetu na peundu wili na peundu weka tuweke chenji choka school mundu ngia asia mwalimu ne mundu trainee to maundu ma walimu na kuinteract na siana no kona molecule yo ka bandu ebwana tete kwendesia while wametune while wamechange ndio ya games ya molecules hizi taisuke zaidi na you actually implement ye binge we mwalimu niwe wanangie kana kakwa we musi niwe ndete mwana you ugezele tiba katika tende na ukimana tete umanai wala waile kuililwa makosa amo then ni mwalimu we kana ni musi tienda umabungu thenani we munde mwithukisha kwisandeni wa Mutongoi FM Mutongoi TV na ndi namba ito kuna simu ki7 ni noti muonza nyanya iteto 55 dhandatu inya imwe kana ile ntu akwati nena ku akusila noti muonza nyanya iteto 55 dhandatu inya imwe namba ito tumani mukuveni 23915 alright kana ile ntu amanati yo ula wailete kwithia yo loto numu mulela tunena iro atabia kana mitiyo ya siana situ akuma skulu ni kana siana situ kume siene ndio ile kweli atu yasa oni watu walo blame kana ile kwa lota no alright ndeka ende pe mundu wethiri wa line katwambie kwa saa simo pole sana na ndio sinu wami na ukutho ka thank you sawa sawa ende kuzandiri wa nambani sio ito ende ya ukuna simo tutabie katikati wa mwalimu na musiei no wailo tulwa makosa yes leo Mutongoi DJ Murongo ni wagizito yes tuamule na zetu inge neza kwa manogo ni bitu STA na gani otie tu akamolani karibu sana bosi s mwe kama miye kwa alimu na tia kana mbe wawe ya chie nikikuona jana zitu ti sukulu kana nikakota kana nikane punishment ila kana gogora bya muti yabika sukulu yetu au mede damawi au mede damawi kwanza kwa mwalimu atome mwalimu kana kero kani kana punishment lakini ndo mutio kutoka kuactivate na kana yukaenda mwalimu ndaya alright na tokaandika na jibu na mwalimu ndaya muti yapi ati ni nyara bya limu zio ndo kumuno kwita na mwalimu chomedia ndo mwani ebyo kunye mbele ndingi ni abala ya muti kana kala kana punishment ndo mwalimu muti ndo kana punishment yeto kete yote kunye ngalikwa ndo nomble muti pio nondo tindu isunesi kwape ni school munona ukwiri alimu yona kana meko kachicha nondo emesi nikakota lakini elamoka kulya nibotuka na alimu ngemena mbeta muno kwira mwalimu zio kwiri abantu bakukana kasi ya so the best we mwalimu I choose peace na I choose we wake na isitya kana ka ibanga nondo muti wako akitione kaka na eka nako alright ekana ni chwa ke baba mwalimu na ke mwalimu alimu beti ndo mainyo kwe katiano yukwete anachobo bandu tina tena
nesi kwendo sinenge punishment ukwithikana lakini punishment yelo kwendo kanengeta we na issue nako nundu ewe thi na issue na muji wako kana no kwendo kailela blame ya muji muno ingi alimu ne mabiko bandu kwira nundu kana twache niwe kana ukatopa form nesa ukwideta we noka ukwendo keta ni tena musika na issue sia musika na we kana suta nuona kuti nduizu izindu tsuka kwa affect muno ona performance yaka no kwidya ndi muno alright nundu malimo lo kukatsomeka nakabe zindu kadabe nye kumblame ni yabu lakini mostly sana kwa mutima chitekendo tuna amount menda meta sawa niyo sisi muyatonge no malanyi asante sana sawa tia tongoi na kuone mutongoi FM mutongoi TV yes gwatani ya Mukamba thank you sawa pende to mundu OCS wanena asia mwalimu ekilia ikania kana muziai ayuka abwana mawe kana ka kwa konie niki kana ka kwa kekio na niki kwile na nangi motabia alimu mzeto mbai muna mukule wa kwebu kewa wazi au kewa which is a very bad thing Luizi bindajito kizito naonai ona wa make mistake onemba utiwe musei wa kuma kwa mani alelo ni haikupoa weka mistake lakini umonde kita kana kama mundu no begwa mundu anakuwa judo all right thank you sawa hello mutongoi hello yes wa mukitata nesa muno tinyi hivi tamukire nesa wewe tawachalo meta kwa jama kwenye Kibwezi karibu sana Kibwezi niko sio karibu nditangwi ya kendo kita tailogizisya na hizo nenange aya kono wayu nundu kuitwika kana mosi wa kena niwe mutu kuno kena ndiyo nundu cyana ile kyo strike ya kena na kana kukatwika mwalimu wa kena ninge kwa na system yitu ya education ile okanye changita banene nundu wasisya 2020 la kwekiwe act ya kopro lwa child labor iso ne yapito ni kindu cha mina kwa oketa kunwa na kangi kuna school na kubuka mosi kukakona nika sote kukadenga we mingi ne wa yatwika child labor alright twa etuna sio kateke wa punishment yeka umwa yuko une ngongwa sia system la dikito ditu notara ile position keka siwe ingidi oka nondo mwazize mwedi yake na no gosi ana gyo strike isi baby ya wendo ndia si yo nde make na no abugu kana marisi kwa ya kwa Tanzania na maji okanda na Zambia na Nigeria kwa uthi nani mweya you system ila di na kele mwalimu mutumete amosi amanaka na failure ne ya mwalimu ni mwezi kila kitu mwalimu asa blame yes nundu ila siya nizisieka ne sana siya bita hello chalo alright chalo bayambo tuika everana nikeka neza yumuziti wo kwa appreciate wa ni mwalimu appreciate wa nekindukane wa mina kuvozia wa kwata baitwa gede alosi yoka no asoko kukola wimbu no akola umusi etanda tonda nenga umuzinzi yokana kake kaneza ni mwalimu nenga wa nikinake kana ka baluka nage mwalimu ndakwe kosa blame now nikana no syoge bano ndo baikendo tukwenda kotetea out of 52 weeks ya mwaka mwalimu eba na si mwame ngwena nakalakana yukana kauna niwo wekala na convene wa formative stage nundu kumakali ka classine kabana twinge to onboarding do primary ku kana kukakekala na mwalimu kumake ya 5 kaka asyokia muzike na ya 22 kamino university sinda na time ya kalakana nundu onakalaka kwa maamu sikaenda kwa chetene na kelisa inuka wili oka kwito ya wa kwika kwa cheka ngena time na kalakana uni tuko tumanase system ditu na nondo ina la mini school gede wanasiana inaenda school hata ndatu inangi watching after servicing yes yule na mmosi kwa huo na kenda ndena na tewa hello mondo eta wachalo hello ne tata mwa ibola bisi na ne watia kalakana evani uzuwa emo vyesiana siya complaini wina vya pato baituka kana kutika isu si na vya kana ulede means siya administration so ndesi adikumbe wa muzi in fact muzi zetu atena mundu wa mutete ya muzi utenda kana kakike so yes
uyu ni system mundu isetitwa akana ngikunwa wakanenga ne adiga ni child labor ya undu yu andu maitwa ramaso wa semia ni mai lozo bya mia ingira ya kusomedia. Okay. Sawa chalo kumangala kwa Kibwezi. Yes, ni woka na version nyingi. Ya kwa sia na indi onatalea. Ni nani system? Pena system. Pena system. Lakini niwe hii system wenwe kedha jibo ispe kana ngike. Ina maana Kenya. Nundu wa kwetha you nineke research nethe niwe si ndesi ya kuyenza. Ona maitha ana school boarding. Thitha anende school. Siana isoma asie nukite. Abe proposal ni na tiye na Mbonia Lwale. Ukweneke ndeke ndese ya school mako koma ne maminwa bandi ya Kenya wethi nainde kana kakasomeo skulu ila ibakube na musi nikadetse wethi nainde siko taine siekata ni siaolekanga. Lakini anyway for today tienda umana no katikati wa mwalimu na musi wa Utula Mote. Yes, hello Mutongoi, pole sana. Right, nainde alisi mundugu itwa Mudho wisisia chuma kithelu over the weekend actually. Munduku itwa Mutongo chama cha ODM. Yes. Eta Odinga Oburu Oginga. Yes. Anatanga siasa corporal punishment should be brought back to schools. Exactly. Yani kuna kuna siana nikuele kutungwa ndini wa maskulu na nethiangilikana na ngisisia ndini wa mio ya kisomo ndini welaitwa Basic Education Act ya 2013 ni isi ati yaisi mwana skulu ndailete kukuno ndailete kunengwa ndele kuona caning. Yes. Na ndele kumewa midemba ya kwa punishment. Alright. Na maazia musie mwalimu kana any administrator awula okweka administrator manisha mundu yondelo kukona mwana kana mwalimu ulo kukona mwana ailete yani atwaito koti noele kwa bandu ba mitha ndatu kana akakuna baine wachao wa silingiliana yemwe kana sio ndesiye ile nukona withia ithini tutonda kwithia tuyasi ebinda ito netwa abwawa na nuisi yu aingala mendeni wa system oyu ati atongo Yesu maitu alama soba siameya withia aingi mamo ni ikaye ito ni mabwawa ithiti product sia kiboko lakini mathi kuya of course nondo other factors ya on influence ya ndisi anza na mashirika ta UNICEF withia bena maundu mengi muno byo alame kitobo kwikithia kana mwana no asobeka na mwana no protectwa ndakabuwe. Lakini wese ngai ethia nitukwete kwaseke imaanisha tusiogete na bandu basa muno no bendo ye katiba katika 2010 ndo no kasiete ogethia abengwa punishment yesu ya asiana na twisi ya ndino wa miya no ngio nde ya Basic Education na miya yesu ngio nde tubindwe mbaka kwa TS no bado yo na muya wala ikitata wala watete kwikithia kana alimu ni maoso wa matambe metho ni mekata ni mabwasiana so with bena mondo mingi muno byo na nichogua mundu kwetwa chalo kuma kwanga likosea Kibwezi ya yasi ati ila miya yasioka yekiwa withia note kusobia mwana oyu ngi atwika indiscipline nundu akwithia musi ndo tabwa akwa musi siana siebwawa nundu tumwabwa kana ke kutwaitha kwa children rights na nundu iyo tunena wakili atu ya mwana wa Kenya ni very well protected withia yupe na mathinazu mingine mekata ni malika anicho tukwendera kukula nyati ila alternative ways inengadi ni CBC kana ni walanyo wa CBC wa undu wele kuguide mwana waku eliano wethwa emakosani eliano wethwa ena kiena pena kimwaka tu wakela manengadi temakasi ati mwana wa miaka between miaka 5 mpaka miaka ya nondo na noka kuna kidogo awona abika grade 7 usuni wakwe kalande omotabezo nyaka 13 kwamba to uwe yange wana aketa mundu muima wenge wana aketa mundu muima nikana weta musiwe thia wina responsibilities onake musi onake mwalimu nundu ainge no asi ona momendiro ndino wajao ni wa categories ni Kizito etina owaelesia mia no ya umewe mbungeni na ila ya umewe mbungeni lilikana maandamano ma Gen Z ma the year 2024 product yesu ye inasia wane kalekwa pambe bala ma visit ye ne mbunge pale mia wale umewe pale mia wale umewe na ya umia kiboko nibo mind yo tandeke mbungeni ko kuona ni kanape kindu mekie kitu na makosti mombene tazi ati product ye iboko na ma MP maitolo more than product ye iboko na kumya kiboko nikenda wisethia nitasubilila mwana
kwanzie mweka nengi tekie ku spoil the child ndo na kwazi uteje spoil the child ndo akutha product lati nasio in nowadays muthanani wa ndike zito onokethia be mundu utamenenji family yake we mwene ni wizi pe na akili ya kutwana lakini akili ya majukumu hakuna wanaena endeni wa musala ukeza hivi ya we pesi ndusia kila priority yuma kwethia yumba wina mwana ani watwana wali kambade ningia kwa ya ndwangi we mpaka we yasuko we yes anwezi yu mundu kwitwa muthonzwe right nundo na masa mende ona kusemba yes abe kindu pe sindu ithi ndande ya Kenya with atu subscribe ite kusubscribe ni kwetikela kana kulikandeni wa mawetikela no yes na mashirika mengi bathukanyo sita wa treatise treatise sigi bathukanyo yes na emukati wa treatise kana emwe ya makuria la twetikela ni tebe kundire wa UNICEF alright with yani akuthinikia mabata masiana na pe guidance ila uona trokata ndi ya Kenya twa saini twasia ni tukwithia tuyatia maundu monde ala mendeni wa mawendekethio na mendeni wa sindu cionthe kuhusu amebeata UNICEF alright with ya amukatu wa mondo asu ni tuobeto ni kindu kikira cha corporal punishment ugethia ona miyo ila itoto sobya bande ya Kenya ila itawa basic kana ila sitawa act ila sitoto sobya bande ya Kenya siatite imosia miamulo esu na mawendekethio asu na ndio uona amabinda maingi ila kusobwa miyo ona mbungeni kwena committee wa JLAC ishughulikia mondo makimio na ina malawyers maingi na ndio na experts yange makimio na katiba kesobwa ukethia ni mosia yoy mwiyo munola twetikela niti na wa city ya na mwa city ya nijo ona abena mondo mingi muno methe ama kithiuka mondo ma ona umundi twasia kiboko kitongo maskulu wenda ukethia abo mio twetikela nile nayo ikutroba ndio mitwe ile kwa siati yupetho abilu ile there collective responsibility kana responsibility ya kila mundu musiei mwalimu wikithia pati ile ya mwalimu no wako na nesa nayo nage muzinda keke mwalimu mwana withi mwalimu no okasomethia mwana munenga discipline la ya nage mwana okamusi no taime musi no ini masiokie twikone mundu ala manekika tamu matana mbothi midi tamu mayeke kaingi ndo akwithia ni kwatia sini manosi ebinda yamo amanena na siana sio abe sindu sita we itindo Biblia sia kitindo githoku ni chana ngamwe kalila museo kila kitindo mwana waku kwegala nacho ni kitindo we olethia we tamusie we very keen nacho kana ukisubilile muno byukethia umunde mwana waku na ethia no kuthika nisani no ele kutabia athi nawo atindanya nawo nundu munde ndikuona undu mwana wa school we form 3 mwitu we form 1 ukwetio tindanya naye tuma college imagine kana ukutindanya na ibetisia soko kana ilangwazi ibetisia soko not ntikwa uthuku yani weweta mwitu munini onotindanya na tumekite no plan yes ukethia kitindo cha andu haile kikwendanya naito wona mundu ambeya gukua tabia yu anayo mwana musio lakini ukethia besindu ithi ciana citu twika ithi asi hauna tutasika na tutaiza kuimaginikana mwana waku no yake kindu cha muthembosu and they are still doing it umundu ne waku ciana cithi asi inusa askala inusa abangi inusa ona ndawengi cia kumila lakini muziwe ndo amona muthenyo no mwanywite ndo amususpect muthenyo no na ethia ni kwinuka saa 12 cia yao lakini wenu ethia aesi kwisort kuno ucio we musie ukosa mwana waku ukakutabwa yu ukauthuima tabia cia mwana waku ende yata akwe be kindu chake kibindu kie mwikalile tabia yake mwikile nundu sindu isu sijangia muno nitindula makwaitwa tindanyana so either school ni kana meseni that is true okay sawa masama itwe masemba tiitha tikwata mauvola ti ukwata alama okite na indi kubika masani nikenda nikenda taumaba onena nione ti uthacha bumbe yange nikenda isethia na indi maundu nimethwa mema sio sawa simu cia kunwa mbingi na indi tienda umiala mema nako na simu na tale ya kuosa saiti kwa light ya kila kindu chonde ni ti usonja mbe nitiketha tiyosa nithatiosa ende simu isu then wesani ya mwendo wa saa ile famino kwa tabilingi wa mavo mwendo wa saa ile atwethe atwesioka kwa simu ya credit arekana ende asiokedha twethe twene na
nondu tuna mwana monene bio Yes. wa kunena ni cia maundu au kuwa monde twende na kunena nondu kiti kindu cha mundu umwe Exactly. kini kindu cha ita collective responsibility yani kindu cha mbai kindu cha mbai onde mwalimu mundu wa siasa mutongoi alama ndwani Yes. mwana mwalimu musii kila mundu onde ni mwena ndini wa kiru kwa idona na semu dhanyana you la wona actually ndini wa community pa umela mundu productive mundu maybe wa mino kumela na wina ngonzio ya kutethia maybe then watu inuswa either kana keka lamba andu keka bitu katasomete mundu uswe na connection na kanenga na sindu sio kosu na yuni wete kwa zia tienda kuyanziawa siye kamine ndi ya Kenya siende ndi ya Kenya mbe owite nando amwe productive side ya hii mundu usu no somethia siana ni wende na kwoza siana akasomethia ni wenda kwika kina ki na yutike sa ubika bandu with nwesu kwati ndwana na wenda ukesethia mundu wino kwati munene ungewe no kwati munini na uyu wino kwati munene aithe sio wino kwati munini to yukilania na yusiana situ ta thikubika bandu te sethe ithio ndete ka uthela with ya actually you utuini wa thela Kenya ni athela nikwambia ukusi wa maundu ma exactly wera maundu ama kwete kwe na ngei mwingi tema ubungulu ma mugo na ubungulu wa mugo yes kwa uji tukita bu andeni wesanila yukita mwithukisha na inde eno ni mitambo ya Mutongoi FM Mutongoi TV ngwatanio ya Mukamba anaindi nyenita wa Jeremia Mutua wenda mbeta kizito mwene power nyenita wa MCDJ mwonzeka laka sunika yelo ndeni wandithia ya tusuningwe ya mala ime mangimeta wa mangei yimwe tukayeta yange isandi sana ene na muthonzana kizito megwo andu no masalukilie kabisa cha Bambalala ndume inu ni Mutongoi TV na udho cha ndini wa Kilungu cha Bambalala